As the matter take be. Yes, and we talk say we get better guests wey go join us, wey go discuss this matter. Na the director of Aero College of Aviation, Oga Oludayo Taiwo Gideon, and he go join us via phone line and make we discuss this matter as e be. And myself and Oyin Sunday still dey here to follow am drop the matter. Oga, welcome to the Good Morning Naija show this morning, sir. Hello, good morning. Yeah, good morning, sir. Good morning, Mr. Taiwo. Good morning. Oga Taiwo, we don already hear the rules and regulations wey be say government don drop. In fact, e sweet everybody for ear. But people say if it sounds too good to be true, be worried. From the rules and regulations wey be say you don see, you dey foresee say these airlines go fit, dem go stick to am? E dey realizable? Make we talk the truth wey dey the matter. E give me joy say from our last conversation when I come this program, I emphasize on the fact say passengers get their right to report any unnecessary or undue cancellation and delay. True. And na one of the things wey dey bring up this matter again be that, because the Nigerian Civil Aviation Authority don hear the matter and they feel the pain of the passengers. So, which is first of all to let the passengers know that their voice is being heard by the government. And secondly, I must tell you say total compliance go dey as to the new law. And the fact be say, no be say this law dey new. The law don dey way before even this matter come up again. E don dey for the Gazette for 2015 by Nigerian Civil Aviation Authority law. Okay? So as matter don dey now, I assure passengers say from the past 1 to 2 weeks that this law has been made, compliance don dey. The delays and cancellation don reduce, and na gradual process. I can assure you say e go get better by the day. Okay, Oga Taiwo, you been drop one conversation just now. Say this law no be new thing. E don dey inside book since, and people still no dey comply. Shey any strict measures dey dey for people wey no dey comply? Because if e don dey since, and we don argue, talk, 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 talk till this point wey dem come go dey revisit am again, you sure say no be the same thing go happen again in the next 1 year? Say dem go start am, before you know, matter go take, e go enter one chance again. Dem don put new law in place, say if e do like this, so na so, so, so sanction go happen. How far? The thing wey dey there be say, no be the all delay and cancellation be fault of the airline. Okay. Like I discussed the last time, before the regulatory body, that's NCAA, take any action as to any report being laid by the passengers, they go do their thorough investigation. Sure say, no be say na them deliberately. And to be honest, you know say the last day I talk, I talk say I go talk like practitioner and at the same time as a passenger, because na something wey dey affect me too. Yes. So the fault no be all the time dey come from the airline. Now, we dey rainy season. The safety na one priority when we talk about aviation industry. And because that one dey intact, we no go wan take chances. You understand? We no go wan take chances. Say, okay, make we just try the flight. Maybe the weather go good or something. So they go wan be sure say every passenger dey safety. So the safety is one priority. And if e come be like that, I can assure you say no be say the route dey tey tey, but no be all the fault dey from the airline. So as a matter of fact, I'm not sure say we go wan abolish the law, or maybe we go just will not comply for a long period. It has come to stay. In as much we have the Minister of Aviation speak on the matter, so federal government don dey involved. The DG of NCAA too don follow join body talk the matter. So I'm sure say total compliance go dey. All right, Oga Taiwo, this is where my own issue dey comot from for the matter. I get wetin you talk now. You say no be all delay be the fault of the airline. Yeah. Now, the matter be say, me as passenger, me no know wetin dey happen for the back as e be. How we sure say when passengers begin raise their voice about flight delay, dem no go quickly dey blame everything to circumstances beyond our control? Weather. Because that one now fit come enter follow into, na there the argument go come start as to whether the passenger go get their money back or not. The truth be say, before, like I said earlier, we have the right to report. So if we report give NCAA, say na wetin this airline do me be that. I can assure you say no be say we go do mago-mago for the matter. The regulatory body go take charge, make do thorough investigation. So they no go fit dey lie. And if na technical issues, they go don communicate. So the law say make they communicate at least 30 minutes to the flight. So and if at all it is delay, it should not exceed 30 minutes after the scheduled time. So if your flight na 12 o'clock, later by 12:30, they must send text message, send email, and communicate. The major problem wey we get for this issue na say the airlines no dey communicate with their passengers. So if to say they don communicate to them, they would probably have made alternative routes and go to the destination or take another airline, you know. But na because communication no dey in place, so na the communication gap dey cause the wahala between the airline and even the passengers. So no wahala, as NCAA don reassure us say compliance go dey, I can assure you, you can make your research. The compliance, the cancellation and delays don reduce drastically. Okay. And that will remain. Okay, thank you so much. Thank you, thank you very much, Oga Oludayo Taiwo Gideon, Director, Aeroport College of Aviation. On top this case wey we say we don discuss. So, Edawo, na to carry your eye, carry your ear, put for ground, and hold your watch for hand. My own concern now be say he make some kind statement say there are some conversation beyond their control, some situation beyond their control. I say, okay, if the situation beyond our control na weather, rain fall, we no fit fly, fine. Weather don cause problem. If na technical problem, then who we go hold? Na the airline na, because I'm not the passenger is not the technical person. So na airline na go settle that one na. That one, the passenger fit talk say, I don't care. You collect my money, you no tell me say na technical issue. It's a good thing you just mentioned that. They say you no tell me. I feel say this law, they put am in place for wetin? Make airlines begin to respect the passengers more. Yes. Person work pass with him money to pay for airline, pay for transportation, to go somewhere. Whether na thunder na him fire you for where you sit down, you get right to send message say, owing to thunder wey fire our plane. That's it. Or the pilot, thunder fire am, or him belle dey run am. Na him make this flight no fit go. But than to say something happen wey dey beyond your control or within your control, you just go silent. 12 o'clock flight, na around 4 o'clock you come say. The only information you go hear is say, sorry, your flight has been delayed. Flight to Lagos, Abuja. This is a special announcement to all passengers of so, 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 so. 3 hours later, na there the wahala take dey. The thing be say, inform people. Say, see how this matter wan be. If possible, give them information 2 hours ahead of time or 1 hour ahead of time, so that instead they come begin dey enter traffic, dey waste fuel, dey pay taxi money, they go kukuma sit down, finish the eba wey dem dey chop, or begin make alternative plan on how dem go take travel, rather than to keep them in the dark. Na the koko of the rules and regulation, but how much dem go take comply on top the issue? Me and you, we follow, dey look to see how e go be. Then the ogbonge Good Morning Naija show, we go take break. When we come back, plenty still dey on top today's show. No comot.